Flu dan batuk kita akan fokus di area paru kanan, dan di area paru kiri. Kita melakukan terapinya menggunakan jari seperti ini, tangan kanan dan tangan kiri. Cara melakukan terapinya, ya ini ada tulang di sini dan di sini ada juga tulang belikat. Di antara ini biasanya ada slam, ya. Jadi kita tempel, kita tekan, lalu kita getarkan seperti ini. Gerakannya kiri kanan, ya seperti ini. Tujuan kita menekan supaya kita bisa membenturkan dengan senyamannya seperti ini. Gerakannya kiri kanan, ya. Nah, lakukan seperti ini, terapi ini 20 menit, 30 menit, lebih sering, lebih bagus, supaya terjadi penguraian sumbatan, penguraian slam, agar persoalan